Addiction איז א קראנקייט. און ווילאנג מען האט נישט די professional וועג ארויסצוגיין דערמיט ווייסט מען נישט קיין וועג ארויס. זייער שווער צו navigate ן ריכטיג ווי אן ערליכע איד די היינטיגע נסיונות פון technology. ס'איז איינע פון די גרעסטע נסיונות וואס כלל ישראל האט אמאל געהאט, און ליידער טויזענטער חשוב'ע יונגעלייט פאלן אריין אין די שמוץ. אין אונזער דור ווערט נישט גערעדט מיט קינדער וועגן די זאכן. מען רעדט נישט דערפון, ס'עקזיסטירט נישט אזא זאך. מען נישט אוועקגעזעצט מיט א יונגל צו א בחור וואס איז 11 12 דרייצן יאר אלט און מסביר געווען די אלע ענינים. עכט אין private, קיינער ווייסט נישט, נישט די ווייב, נישט די family, נישט די friends, קיינער נישט. וואס drive ט זיין addiction איז isolation, ער פילט אז ער איז אליין. מענטשן וואס פאלן אריין אין דעם פילן אז דער אייבערשטער קוקט נישט אויף זיי, זיי זענען גארנישט ווערד. די צער וואס די מענטש האט, ס'האט צוטון מיט trust, סאך מער ווי any emotional issue. זייער סאך מענטשן זענען נכשל אין די זאכן, וועגן א סטרעס, וועגן anxiety, וועגן loneliness, וועגן rejection. פילסט ווי דו האסט נישט קיין קאנטראל אויף דיך, די בושה, די פארלוירנקייט, די נישט האבן צו וועם צו רעדן. So מענטשן רעדן זיך איין איך בין א ערליכער, איך רעד מיך איין איך בין א ערליכער. און דאס ברענגט צו נאך גרעסערע נפילות. און ס'הייבט זיך אן אסאך שלום בית פראבלעמען, קיינער ווייסט נישט פון וואו ס'קומט, אבער די אינגערמאן ווייסט פון וואו ס'קומט, ס'קומט פון די קאמפיוטער. זייער אסאך מאל try ט די אינגערמאן נישט צו זיין אינדערהיים ווייל ער האט א גאנצע צייט מורא אז די ווייב וועט שמעקן אז עפעס גייט פאר מיט אים. לעבן א double life איז זייער שווער, because די מענטש אין זיך פילט צעריסן. ס'איז זייער painful, דו פילסט ווי דו באהאלסט עפעס פון דיין ווייב, דו ציטערסט א גאנצן צייט דיין ווייב זאל נישט אויסגעפינען. אלע סארט משפחות, פון אלע סארט פלעצער, כולל אינגעלייט, מלמדים. ס'איז דא מגידי שיעור, ס'איז דא עסקנים, ס'איז דא ביזנעס לייט, ס'איז ישיבה בחורים, ס'איז דא מענטשן זעכציג יאר אלט, זיידעס. ער פאלט אריין innocently, ער איז אריינגעפאלן אומשולדיגערהייט. רבי, די ערשטע זאך וואס דו דארפסט וויסן, אז דו ביסט נישט קיין פארלוירענער, דו ביסט א טייערע איד, דו ביסט א וואוילע איד, דו דארפסט פארשטיין אז רוב מענטשן זענען אריינגעפאלן אין די זאכן ווען זיי זענען געווען יונג. דיין נפש ווערט צוקלאפט און צובראכן, ס'איז פול מיט shame, פול מיט guilt, מען האט מורא צו דערציילן פאר איינעם. איז ווען מענטשן וואס reach ן out פאר help אז זיי מוטשען זיך מיט addiction, זיי האבן געמיינט זיי זענען די איינציגסטע. זיי זוכן א וועג ארויס, און ס'איז נישט דא קיין אנדערע פלאץ פאר זיי צו גיין חוץ פון Guard Your Eyes. צו ס'איז מענער צו ס'איז ווייבער פון addicts וואס call ן אריין, זענען צומישט, זענען פארלוירן. זיי טרעפן זיך מיט אידן וואס זענען אין די זעלבע מצב, זיי זעען אז זיי זענען נישט אליין, זיי זענען נישט משוגע. א מענטש גייט anonymously, ער מאכט א נאמען, א fake name, און ער גייט ארויף און הייבט אן שרייבן זיין history. די עיקר מעלה איז אז ס'איז anonymous. מענטשן הערן אים אויס און זיי געבן חיזוק, און בין כך ובין כך, ער קוקט אויף אנדערע forums. איינער שרייבט דארטן אז ער איז 500 טעג clean, איינער שרייבט אז ער איז דריי יאר clean. ס'איז בכדי שיעשו. זיי האבן געמיינט אז זיי זענען די איינציגע מענטשן אין די וועלט וואס מישן זיך מיט דעם. פלוצלינג טרעפן זיי א גאנצע ישיבה כביכול, מענטשן וואס ארבעטן צוזאמען אויף די זאכן און גיבן חיזוק איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק. ער זעהט נארמאלע, גוטע, אינטעליגענטע מענטשן וואס האבן נכשל געווארן, זענען געווארן גוט. ער קען relate ן און קען זעהן it's doable. So היט דיינע אויגן האבן מיר צוגעשטעלט א פראגראם Flight to Freedom. אמאל דארף ער האבן א דאקטער אדער just א therapist. אדער ס'איז סתם א יצר הרע וואס מיר דארפן זיי אויסלערנען די כלים ווי צו האנדלען מיט דעם, וואס איז נישט א זאך וואס מיר האבן געלערנט אין ישיבה unfortunately. Exercises מיט tools, געשריבן, ווידיאוס. די גאנצע support system וואס זיי האבן דארט איז אלעס אין אידיש, היימישע אינגעלייט וואס פארשטייען דערצו מיט רבנים באגלייט. אין אלע היימישע געגנטער איז דא groups פאר פרויען spouse of addicts. ס'האט גענומען פאר מענטשן וואס זענען געווען אייסאלירט מיט זייער פראבלעם פאר יארן, ס'האט זיי געעפנט צו א גאנצע נייע וועלט. היט דיינע אויגן איז א life saver. היט דיינע אויגן איז א life saver. ס'איז ממש הצלת נפשות.